Nasa ring inanay. Ano to, mautang. Mautang. Akuhin. Suoy, tuyo. Lasuna, paminta. Martis kunot bayad. Siya na. Suoy, tuyo. Lasuna, paminta. Martis bayad. Suoy, tuyo. Lasuna, paminta. Ano to? Suoy, toyo, lasuna, paminta, martis bayad. Sakto ba? Suoy, toyo, lasuna, paminta, ano, sakto ba? Suoy, toyo, lasuna, paminta. Lasuna, suoy, toyo, martes bayad. Bakit kulang? So, ano daw lad? Suoy, toyo, paminta, martes bayad. Kulang good. Ano ito? Suoy, toyo, lasuna, paminta. Siya na ba? Suoy, toyo, lasuna, paminta. Martis bayad. Aw, siya na. Suoy, toyo, paminta. Martis bayad. Suoy, toyo, lasuna, paminta. Martis bayad. Uy, 5. Ano to? Suoy, toyo, lasuna, paminta. Martis bayad. Anay. Ako, walang ko na kanay. Suoy, toyo, lasuna, paminta. Suoy, toyo, lasuna. Kulang. Kondo lang sugo ni nanay. Suoy, toyo, lasuna, paminta. Martis yan. Ah, pwede na ito. Sakto na agad. Suoy, toyo, lasuna, paminta, martis bayad. Uy. Oh, ora agad ako. Bukid naman yun eh. What? What the fuck? Kapali na ako. Wara na kada. Suoy, toyo, lasuna, paminta. Pandulad to pagod nga limot na ak. Suoy, toyo, lasuna. Uy, adi na. Yan. Oh, buo naman yung aragi yan. Padi na ako. Lasuna, sibuyas, paminta. Suoy. Kaya. Ano? May da ka din ni Kuan. Baliya nga. Suoy, toyo. Tapos magagto. Malimutan ko yan, may da ka mo ito, mabaligya. Urong, utang paligyan ni Kuan la. Pagkaon, Paris kami ni. Pari ni sibuyas, bali man din tindahan ni Kuan. Nga panako. Ito manalo yung Oh, sige ya. May kahuna ko may da ka mo din nito nga. Suoy, toyo. Sige, kamulad to, makadya.